Saikorali leikhayā ngashun. Hāshokmi Bible li hāngkahai hithāda pāshokngaiye. Ot kakupana haokaphokli phāmei, kala khangkathei ningna langkaso ningli phāmei. Better is a thing than the beginning thereof, da hithāda hānghaida leiye. Ithumwui nitrei hiwui vang eina kachāng zingkum ngaranrā mamānlaga, ningla yangla lanla, atamla kachungkha zanglaga, ara mayonrā mamānlaga, khanaowa zimikshowui ngashun rāshungli shithaire, shitsanga leikashiyabing ithum. Aja ithum nitrei hiwui eina, chikat kahai saikora hiwui eina, kachikathā akhamanglala ithum tamkhuilāk haira, sokhami samphanglāk hairara da shitsang chaowe. Aruila leida khalei, arui ngashun kala ngazinvak hila sokhami atam ngasāluishitsa kaji hi rimeithuida seihā eina ngasoda nathumli hāngkhangaine. Dear friends, we have come to the last day noon service of our celebration. Once again, let us take this time to give thanks to our God this afternoon. Ithumwui khokharum hi haophok mamān haire, aruila ithumna masot khamiwui laa hi Jubilee Choir na thānlaga ithumwui theme song, KL number 574, Tangkhul Ngaleili hi saikorana nganingkalaga sāngarumsa. Let us all rise to our feet and sing our theme song, Tangkhul Ngaleili. And after which, I request Reverend Chaijinba Rakhangmi, Executive Secretary, Thangal Naga Baptist Churches Association, to come and say the opening prayer. Mi saikora seihā sāsa. Swarga malem taibang pumnamakpū sembiduna leiba, swargada leiba Ipa Ishwar, nahakpū ngamkhaila thāgatchabani, ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯄꯨꯡꯌꯥ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯄ꯭ꯔꯚꯨ, ꯇꯥꯡ 4ꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ, ꯄ꯭ꯔꯚꯨ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅ Tangkhul Baptist Churches Associationꯅ Tangkhul Baptist Gospelꯒꯤ ꯆꯍꯤ 125 ꯁꯨꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ Quinquennial Fellowship ꯄꯥꯂꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗ ꯊꯧꯔꯝ ꯍꯤꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯎꯕꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯝꯈꯩ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ, ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯒ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯐꯕ gospel ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯍꯟꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯋꯤꯂꯤꯌꯝ ꯄꯦꯇꯤꯒ꯭ꯔꯨꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯤꯗꯨꯅ, ꯄ꯭ꯔꯚꯨ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯈꯤꯕ, ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯉꯁꯤ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ, ꯄ꯭ꯔꯚꯨ, ꯉꯁꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯤꯔꯝ ꯖꯥꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯃꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯉꯥꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ, ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔ, North Eastꯇꯁꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯄꯥꯎ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕꯤꯕ, ꯌꯧꯍꯟꯕꯤꯕ, ꯅꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯁꯤꯟꯅꯍꯟꯕꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯃꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ, ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯍꯤ 125ꯒꯤ theme ꯑꯣꯏꯅ "In the fullness of time", ꯃꯔꯩ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ, ꯄ꯭ꯔꯚꯨ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯂꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯃꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯨꯈꯠꯍꯟꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯅꯤꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯆꯠꯊꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯍꯤꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯑꯍꯩ ꯑꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯪꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯍꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯌꯧꯗꯕ mission ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯁꯤꯟ ꯊꯨꯝꯅ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯕꯨ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ, ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯌꯥꯈꯥꯗ ꯀꯠꯁꯤꯟꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ lead ꯇꯧꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ, ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯄꯥꯎ ꯏꯁꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ, ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯄꯥꯎ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ, ꯄꯥꯠ ꯂꯧꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯍꯤꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯆꯤꯡꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯏꯪꯊ ꯇꯞꯊꯅ, ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯇꯤꯛ ꯅꯉꯥꯟ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯅꯅꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡꯌꯥ, ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯤꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯅꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯥꯃꯦꯟ꯫ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ Ojā Jaijinbali ningshilāk haira, sokhami seihā sākhami chiwui vang. Zingyat, ayat unglāk kahai, kala mi shirting eina rākazip kahai hili, arui ithumna salām tui nganā ngarum khavai sāsa. Taking this privilege, I would like to invite Reverend Dr. Lazum Tuja, Coordinator for Indo-Burma at Ethnos, to come on the stage and give us the greetings. Praise the Lord. To God be the glory. I'm so grateful and so honored to be here to celebrate together with my brethren, to celebrate the 125 years of the reaching the gospel in this land and to the people of Tangkhul. On behalf of Ethnos Asia and Reverend Sani Lagado, I bring greetings to you. At the same time, I have some very short message. When I was here, I received this message for all of us. When we are gathered together in His name, God promised us, "I will be in the midst of you." So by His promise and by His word, we know that His presence is here with us right now. Sometimes we are caught up so much with our program, brilliant program. It's nothing wrong, it's good. But sometimes we forgot His presence. And the more we know the reality in the spiritual realm, and the more we acknowledge His presence, we may really experience and sense and feel His presence. When His presence will come here with us, you will be healed. You will be delivered from all the bondages. We will be full of peace and joy. That is, we are coming to celebrate together to receive that kind of joy and peace from Him. And this is what I received a message from the Lord. You prepare a table before me in the presence of my enemies. Here is God is saying not only one enemy, enemies. But when I thinking about, meditate about this table, the table is to fellowship, for feast, for study, to talk each other, to study. So while we are here in His presence, let us feast, partake the bread that came from heaven. Hallelujah. Our forefather, they received the bread of manna from heaven. Millions of people, day, lunch, evening, never run out of food. They are satisfied with bread of manna. But they die. But today, we are better than our forefather. We receive the bread of life from heaven. When the bread of manna from came down to the sand, to the ground, they never complain about, "Oh, it is good, but it's full of sand. We cannot take, we cannot partake." No complaint. Wow. So the bread of life will never mix with a worldly thing. Today, we believe that His presence will bring down to us the bread of life that will come from heaven and that will never mix with a worldly thing, a pure blessing from the Lord. And we have so many enemies. Principality, kingdom of darkness. Even though we are in front of the enemy, God already prepare a table for us. God already prepare a victory for us. This land, these people had been received the gospel of Jesus Christ 125 years ago. When the gospel of Jesus Christ reached to this land, and we are also being touched by the love of God. I believe that today even more great the love that we are experiencing. Because the more people come to receive Christ, the more the love of God more expanded, and we will more experience His love. When you receive the love of God, you will be never been the same anymore. Nothing can touch like God touched to us. My prayer, my wish, my greetings to this time is, all of us, you will be experience the love of God from this place. And you anoint my head with oil. Hallelujah. The name of Christ, Messiah, is anointed one. When the head was anointed, all the body will be anointed. We are all anointed by the Holy Spirit, by the oil that from God. My cups overflows. Praise the Lord. The blessing, talking about the blessing, all the goodness of the Lord will run after all of our life. Surely your goodness and love will follow me all the days of my life. All the days of my life. We never lack a single day that will not run after us, the love of the goodness of God. The Israelite people, the Jewish people will greet each other, "Shalom." Not only peace, all the goodness of God will be with you. Today, this message and prophetic word will be for you, that the goodness and the peace of God will run after all of your life and will dwell in the house of the Lord forever. We are here on earth. We are in His presence. We are under the sovereign of God. We are in the kingdom of God on earth. We are here in Ukhrul, but we are also at the same time in the kingdom of God. We are under the sovereign of God, protection of God, blessing of God. All the souls will come to you. until it will flow, your cup will be flows, will be overflows. Hallelujah. So this is a blessing. So from now on, all the program continue. When you sing a song, let us listen and find Jesus in that sense. Without experiencing encounter with Christ, don't leave this place. It is very important. One day I was asking Lord, "Why Holy Spirit come to me, Lord?" "Because you accommodate me," that the Lord whispered to me. So it is very important in our heart, let us accommodate Him, give Him room. So not only we are celebrating with the program, it's a good program. The choir is brilliant. I was really enjoy all the, you know, how much time they give, I don't know, but it's surely a lot of times they need to be practiced. They need to practice. But today, not only we are enjoying the program, let us enjoy His presence. Amen? So in His presence, you will be healed. You will be delivered from all the bondages. So we will celebrate more in the coming future year. So since we receive the love of God, now our term is to preach and to carry that love to other people until the end of the earth. I know this Nagas brother. I belong to Kachin tribe. In the forefather, we are very close relationship they had. So we have been very good relationship and we know each other very well. So our Kachin and Nagas are very mission-minded people. Hallelujah. And even the missionary, Nagas missionary reached to Thailand, to the border, and to the Karen people, they do Bible school and teaching the secular school, secular English, and they are teaching them. They are doing a lot of good mission work. Let us continue to carry the love of God to until the end of the earth. This is not the end of celebration. This is the beginning to enjoy more and carrying the love of God to all the people that does not know yet Christ. Hallelujah. Amen. I say again, I bring greetings from Thailand. I'm so grateful and so honored to be here with you. The rest of the time, let us enjoy more in His presence. May God bless you. Thank you very much, Reverend Dr. Lazum Tuja, for the warm greetings you have brought to us. Aruiva ithumna masotla nganā ngarum khavai sāsa, leikashiya ithumwui Lakhon Choir wui eina khamathā masotla nganā ngarumsa. Lakhon Choir. Check, check. Lakhon Choir li ningshilāk haira, Varewui masot kachigat laa eina mathālāk eina sākhamiwui vang, Varena somiranu. Ara mi akha khanili azak kachithei eina ngasoda ningkashiwui pāngsin mingaiya. We would like to acknowledge the presence of Reverend Doctor Lazum Duza, who just spoke word of encouragement, the coordinator of Indo-Burma at ITNOS. Doctor, will you please come up on the stage? We want to acknowledge your presence here once again. Langmeida amei Yiringkon Ramung, entrepreneur na, ameina leishong kakā milu. With that, we also have Executive Secretary of Poumai Baptist Association and the Women Secretary of Poumai Baptist Association. Please come up on the stage. Thank you, brother. Thank you so much. Yeah. We are so encouraged. We are so encouraged. Yes, yes, yes. Yeah, come. Take a picture. Take a picture, maybe. Take a picture. Thank you so much for responding to our invitation. Your presence indeed is a blessing for us. Ara ithumwui ngachaili khayāshilāk kahaiya, leishilāk kahaiya. Oh, amei Yiringkon. Ameina leikha shong kakā mikila. Okay. Maleithuakha aramala phaningnaosei. Okay. Ara ithumwui ngachaili leishilāk kahai, khayāshi ngayilāk kahaiya khararnao tarākha zangda lei. Ma, rarkhamei tarākha, kala hili leida khalei ithumli nganuikhamei tarākhala, Vareli ngayurpamkhavai zatda zatpapamhaira. Ithumwui pioneer tarākha, haophok khami tarākha, okathui eina kānthui kahaila leiya. Varena somida, ithumwui ngachaili rarlāk kahai zingkum 80 and above kākahaiya ordained ministers, sānglāk eina Vareli otram ngathakahai, in various capacities, humble sālāk eina, chuilāk eina ngathakahai tarākha zangda lei. Nathumli kachangkhat ithum leishiya, khayāshiya kaji hi phongshokngailāko. Chieina ina aming pāta chieina shong kakā milāklu, nathumna kākhami chi ringphāna ningshina rako. Rimeikapta Reverend Doctor Tuisem A Shishak, Shangshak Khullen wui einana. These are our beloved elders, pastors and ordained reverend who have been serving the Lord for many, many years. God has been very good to them. They have lived for 80 years and more years, 80 and more years. So these are the pastors and ordained ministers. Kakhaneli Reverend R R Loli Kachai. Kakathumali Reverend Doctor Y L Mingthing, Hungpung. Mathang mathang kāshila, ngaironda kālu nathumva. Atam zanglāk eina kāla khimdamne. Khamateli Reverend Yangmi Saiza, Phungyowui eina. Kaphangāli Reverend Luimatai Zimik, Ringui. Katharukli Reverend Luirang Loli, Kachai. Kashinili Reverend Iso Tuikhar. Khangkhui. Kachishatdali Reverend Avam Zimik, Sirarakhong. Kachikoli Reverend Ungkachui Huileng, Halang. Katharali Reverend Yarho Raleng Teinem. Tharāda akhali Reverend Teni Chajo, Kangpat Khuno. Tharāda kakhaneli Reverend Benjamin Angkang, Chalao. Tharāda kakathumali Reverend Mahangthei Zimik, Sinakeithei. Tharāda khamatiyali Reverend Kongyui Khamrang, Phalee. Tharāda kaphangāli Reverend Ayui Raman, Mapao Zingtun. Tharāda katharukali Reverend Ayao Rocky YL, Mapao Zingsho. Tharāda kashinili Reverend Joseph YL, Mapao Zingsho. Khanaowa kala tharāda kachishatdali Reverend Champhang Chajo, Phungyo. These elderly saints of God, servants of God, have served the Lord for many, many years. May their life be always a glory to God. Seihā sāsa. Katang makhavaiya, tekhamatei puiting kahaiya wungnao Jishu, nali masotmida lei. Ithumli nana hikathā khamathā masolāk kahaiya naming chuilāk eina khangkā khavai hakkhamahā nitrei. Tangkhul Baptist Gospel Quasquicentennial eina Quinquennial Fellowship ngarumda singkā khavai khamong shokkhami. Nawui mangāli aja nana sāmi vāmi kahai saikora chi phaninglaga masotmila ithum makānmara. Ithumwui khararnao, nawui luiyamli, nawui wungramwui vang otram khangatha mi kachungkha nawui pamli rāhaira. Aja khanuithot ithumbing athumwui pheichon khayunna. Kula khamahai thot ngasāda, khararnao san, aja ithumna hikathā phanit mayonda khalei atam hili athum 18, zingkum 80 atungkā kahaiya khararnao, ithum khanuithotbingna khayāshipailāk kahaiya khararnao, ithumli ngarumlaga aja hithāda ringkaphā nitrei hili athumwui azak theikhangasak hi ithum nali ningshishi haira. Athumwui azak hi ithum kachangkhat leishi. Nawui ot mangā sakchanglāk eina otram ngathakhami khararnaobing lāka. Ithumwui alungli aja hithāda ngarumlaga, otram ngatha khangarum hili, masotmi khangarum hili, khararnaobing katonga hiwui vang nali ningshimida lei. Athumli nana phasā khamathā milu. Mirin okkapai sangmilāklu. Athumna sānglāk eina ithumli hithāda ngayur kapam hi ithumwui vang sokhamina. Hi nawui azak lāka. Nali, nawui wungramwui vang otram ngatha kahai chiwui ringkaphā sāda, aja hiyākha hakkhamahā nitrei hili athumli mangāli hoshoklaga azak kachithei lāka. Athumwui vang hila pangshap ngasāranu, sokhami ngasāranu, khanuithot Tangkhullila athum kathā mi kachungkhala shokngasakmilu da seihā sāsangkhamina. Phāyāmeida okthuiranu, okpaimeida okthuiranu, nawui wungram reisangranu, Jishuwui mingli. Amen. As they receive token of our appreciation, love and admiration, we will all give them standing ovation. Shall we do that? Yeah, athumli gift khami tharan ithum katongana ningkalaga pāng kaphemsa. So, arui hili gift kaphungbing hina marān rāmihaolu, gift chi nganingkhui kahai tharanla athum azingli, phei zingli haimilu, gift chi. Honda, athum khung tharanli kachichāwui mida khalei athishurda, nathumna thāntāmihaolu. Rida gift chi kachichāwui apam chili khamimilu. Ina hiwui eina hāngda kara. Ararwui eina, Doctor Tisem, i zāngsingda khalei athishurda, ngalei mili rāmilu. Laga athumwui mangā chili gift haimilu. Mashā kahāng mimanlu. Athum mangāli gift haimilu, amuk kapkhuira chiwui thili, kachichāwui khararnaobing chi thāntāmilu. Hiwui thili Doctor Tisemna atam kashikha minute 5wui vang ana ithumli tuikhur akhani hāngmira. Ningshinaya ishi President li samphangmilu, kala chithāda mathang ngahānlu. Reverend Luirang Loli. Nextly, Reverend R.R. Loli. Nextly, Reverend Doctor Y.L. Mingthing. Nextly, Reverend Yangmi Shaiza. Nextly, Reverend Kong Yui. Nextly, Reverend Lui Matai. Nextly, Reverend T. Iso. Nextly, Reverend Avam Zimik. Chiwui thili, Reverend Teni Chajo. Chiwui thili, chili kha khosangda nganingda khalei, Reverend, actually, Reverend Benjamin Angkang. Matheiva thu china chi. Reverend Benjamin Angkang. Chiwui thili khanaowa pa hina, Reverend Ayuwui nao, mayara kharara, Ojā Sorei. La khanaowa pa china, avāva mayuk eina rānganingmida lei. Achangpa shokkahai ithumwui leikashi khararnao, mapawui eina, Reverend Rocky eina, Reverend Joseph. Aniwui shim ngarāda leila, chila arama ithumwui steward bingwui eina samphangmi khavai mangā hili rākhuingasakngai. Leida khalei ojā ngarābing hi, aja kaikha phasā maringkaphā leihaoda marākazang leihaira, achangpa shokkahai mi 18. Achangpa shokkahai mi 18 chi, ithum leikashiwui, khayākashiwui azak sāda aja, hiyākha ringkaphā, zingkum 125 kakashung ritnei hili, nitrei hili, ojā ngarā khararnaobing leikasā ringphāna kho. Nathum leikasā vang eina, ithum mathānda aja hithāda nitrei khamayon samkaphang kho. Nathum mathān kharā vang eina, ithum aja kathāna kasā kho. Kala nathumna zatrāhai phachon chili ithum yunda lei kho. Ithumli phaningungda seihā sāmichinglu. Nathumwui mirar samkaphang thāda ithumna samphangngaiya. Nathumna thānrākahai chi ithum khayākashina ngasoda aja nathumli ithumwui khayā leikashi pānglā eina ngasodala khamina. Varena somiranu, ringkaphā khamathān eina ithum otsak luishitsa. Cho, Center. Center one. All right. As you can see, we are not a bunch of spring chickens. Nobody will believe that. But as long as we are alive, that means God still wants to use us. Every morning I get up at 4:35 a.m. I say, "Lord, you have still kept me alive." I believe it is for a purpose. Would you allow me to fulfill that purpose with your enabling power? Do you believe that? I think these young people who stood before you a moment ago, they believe. I have two grandsons, 10 and 12. Awo, we still want you to live for another 20 years. Can you imagine? I say, "Sonny boys, you have better pray very hard. For 20 years, you have to pray much harder." But I realize my dad lived about 105, and my mother lived up to 110. In that respect, I am still a spring chicken. Every reason to be grateful. You know, my dad told me, by the way, 2 years before, or I was born 2 years before the Pettigrews left Nagaland. 1933, they left. I was born in 1931. But my father says, "Son, I saw them. I saw Pettigrew coming up from Imphal. I must have been about 14 and 15 years old." And my father was one of the first students of Pettigrew College. He spent 2 years in his school. Can you imagine? To learn to sing hymns in Tangkhul, to read the Bible in Tangkhul. Tangkhulnaobing, ishāvāna hāngda, ayi Alice Pettigrew va kahao papam ji. Kharit laga ri ji, ishāvāla atam akhali meeting vākha athum tangchon vāi ji. Talong sanglaga stick khani singlaga mi mati front li matina sing, kathum hivāna sing, ana lungchangli box sālaga chair sāli pamlaga chili Alice Pettigrew li phunglaga conference khavā chi ishāvāla zang. What a privilege that he had. And that his son was perhaps the last one who received a wonderful letter from Ethel Pettigrew. In 1964, while I was the director of International Student Ministry in Western New York University campuses. Beautiful letter, and I don't want to read because it's already in my article there in the Souvenir. You read that for yourself. Beautiful letter. How Pettigrew, Mr. Pettigrew kathāda, kayākha miss sākhala. ungngainālaga maungkhangasakwui maringkaphā. Kala iya Pettigrew chi, William Pettigrew chi, na chang America li seminary rātamlaga, laga ina Tangkhulli ina khare South America li kakā chi. Tamkuphailaga ministry li zanghaira kaji chi, Pettigrew theisi chi, iya kayākha ringphāra to, da ina ana ili kapida. Kala, perhaps I was the last one to keep in touch with our Brock, Doctor Brock li rikapta, ili ana chithi ina mahaithumana chi, niyamunglamana. Ana ili marao, maraoli chithi kapirai, ina tamlaga. Boulder, Colorado li leisāya. Iya Ukhrulli kapam, chi ringphāmei ivānga, da hāngko our project. Chiliya, I was somebody, I felt good. Hiliya, people don't care much for me. Ili tarākha care mamimana, da hāngko wukhanangda. Athum themmeiya, athumna ira sāraira kaji. Kha iyo, ila athumna katheida da theishoklaga. Doctor Brock, perhaps the best carpenter, he was a carpenter par excellence. Jorhat Christian High School hostel was built by him. And I lived there when I studied in high school in Jorhat Christian High School. When the Assam earthquake came in 19, what, 50 or 51, I was there. We were about to sleep, and it started shaking. We ran out. And that building built by our Brock, ana kasā kaji, it stood. Ngathorshong, ithum yamshokser. Ithum stairs li akai crack sāchimang. Chi Doctor Brock wui. Aja Doctor Brock wui shim atang ungyanglaga chara tangai. China. Kala i class 10 thākum chi Doctor Brock na, Tuisem, na Bible College li vālu, ina support sāra, da Doctor Brock na ili tarākha suiya. Ina, ila Vareli sheba sāra, kha i college li tamthaka, chikahaina. Achākum chi 2000 kayākhali khala i America khavāli, ashiwui naongalāvana ili phone sārāsai. Ini shirak khangazeka. Chieina ana, Tuisem, ina seihā sāyanglaga, ishāvāwui ana kapikahai manuscript akha leiya. Title sāda, The Challenge of the Jungle Trail by E. E. Brock. Nali haimihaoka. We want to hand over to you because we feel you can take care of this. And I am hoping to publish that with an introduction from me before too long. And my last, of course, is Pettigrews have done their job. They finished the job in time, in the fullness of time. What about us? What are we, what is our legacy? The legacy of this gentleman who stood before you. Aja chang, nganingkahai katongabing chi. Kala aruihon, pastor sāda khalei ithumbing. Ning ngasharsa. Ning ngasharsa. Mathang, mathang eina, ithum Varivarāwui eina, tāmamanhaira. Yang. Ina ishi Phatkhai Christian College nala contribute sāda chi, Sojahan, that's our contribution. Sojahan chi ishiwui khamina, Tangkhul Baptist Church li. Aching Shaisa, ishi preiva chi, kazingramli yangsa, yangtāsi kayākha ringphākhala, Aching Shaisa chi, i preivawui piano student. Ya chonda ya chi mashung ting jaide, vashi. Classical guitarist, that's our product. Phatkahai Christian. My wife, ipreiva, love classical guitar, classical music, church music. And Phatkahai has established a great school of music, and music will be there, keep growing. But what about the spiritual aspect? Ithum mamalaisa, Tangkhulnaobing. Tuisem khanaoliya maleisāluimara, manganingsāmara, thuihaora ithumva. Kha nathum khanganuithotbing, aruili mathotmilu, hili khaleibing. Nathum, ishi naoshinaobing, bingli, Varivara, in the beginning, God created the heavens and the earth. That's the classic. Chi mangacheipaimana. God created the heavens and the earth. That is our foundation. And that God has entrusted the faith in Him to the saints. Let us hold on to it and live and continue to press on. We shall see you. If I don't see you anymore, I shall see you in the heavens above. Kazingram chili samphangnaosa. Varivarana mayāsākha, aruila khavā phara. Thank you. Ningshishihaira, Reverend Doctor Tuisem, mirinwui aman kasak, ringrā kahaiwui khararchan eina ngasoda, aman saklāk kahai tui hāngmi kahai chiwui vang, ina chakmai kachitheiwui atam hithāda ngasunta phake, khi mathāmara, ithumwui shitkasang chang yangda khaleina. Khi mathāmara, ayarvak pamda khaleibingna alungshong kha zangmilu, akhanukli seat kahāng leidaleiya. It will be okay. The rain will definitely stop. Ithumwui President kala Executive Secretary, TBCA wui hithāda ina chakmai kasei sing khuikā khavai sāga, rimeithuida Reverend Aping Khamrang, President TBCA. He President, Reverend Aping Khamrang President, he is the President of the Tangkhul Baptist Churches Association. Mathangli, Reverend Soprang Machiri, Vice President. Reverend Soprang Machiri, Vice President, kha thakmeida kākhavai sāsa, atam mashai ngasakhaiasa. Next, Reverend Sunny Ningshen, Recording Secretary. Reverend Sunny Ningshen, Recording Secretary. D. Mathangli, former Executive Secretary bing. Kala hithāda pao, former wui bing hina, nathum khayākashi eina, ichi tashi pava, nathumwui vang ngalā mathāmeithui kahai pava chi, thangkha miserlu, ina mention masāluke, former executive bing china, ichāwui, ichāshi pava ngayur kāmilu. Former Executive Secretary, Reverend N Mingyao Zimik. Reverend N Mingyao Zimik. Reverend N Mingyao Zimik. Mathangli, Reverend Jonah M Solo. Reverend Jonah M Solo. Mathangli, Reverend Sayao Kapai. Mathangli, Reverend Doctor Wungnaothing Konghar. Reverend Doctor Wungnaothing Konghar. Mathangli Reverend Yangmaso Muivah, present Reverend Doctor Mathotmi Vasha. Okay. Sorry, sorry. Hili akha skip sāhaira ina. Reverend Yangmaso Khariwo, Finance Secretary, mathangli Reverend Yarngam Muivah. Reverend Yarngam Muivah. Kami sirlo. Hili yangkalaga nashi pāng ningda leikhava, hada kha thakmeida, thakmeida zatkāmilo. Reverend N Mingyao Zimik, Reverend Jonah M Solo, Reverend Sayao Kapai, Reverend Doctor Wungnao Thingkonghar, Yangmaso Khariwo, Reverend Yarngam Muivah. Present, Reverend Doctor Mathotmi Vasha. Please bear with me. Today will be the last day for this 125th Quasquicentennial and Quinquennial Fellowship. Let us enjoy together. Ningshiri, former Finance Secretary. Former Finance Secretary, Reverend Champhang Chajo. Reverend Champhang Chajo, Reverend R R Loli, Reverend Joseph Hamling, present, Reverend V A Ayo. Former bing hina ichicha shipavali ngayurkāmilo, ningshilākra. Former Finance Secretary, Reverend Champhang Chajo, Reverend R R Loli, Reverend Joseph Hamling, presently Reverend V A Ayo. Yaruila cho lummei khavai movement sā apāng khapangda kaphela ngaraihaosāna. Ningshiya. Mathangli khangarān kasā milo, former Mission Secretary, Reverend Doctor Khalangbam Vashum, Reverend Nganingkhui Ragui, Reverend Varayo Kamkara, Missus Ngayailei Lunglo, presently Reverend Theophilus Zimik. Hiwui mathangli former Mission Secretary, Reverend Doctor Khalangbam Vashum, Reverend Nganingkhui Ragui, Reverend Varayo Kamkara, Missus Ngayailei Lunglo, presently Reverend Theophilus Zimik. Former Mission Secretary, Reverend Doctor Khalangbam Vashum, Reverend Nganingkhui Ragui, Reverend Varayo Kamkara, Missus Ngayailei Lunglo, presently Reverend Theophilus Zimik. Hiwui mathangli khangarān kasā pāmi khavai ina sāda pāthaoga. Former Education Secretary li, Reverend Aimson W Shimray, Reverend Raingam Vashum, Reverend Hungya Zimik, presently Reverend Doctor Themshang Horam. Mathangli former Youth Secretary, Ramthing Alungnao, Nathania Khayi, Yangmaso. Former Education Secretary, Reverend Aimson W Shimray, Reverend Raingam Vashum, Reverend Hungya Zimik, presently Reverend Doctor Themshang Horam. Hiwui mathangli, former Youth Secretary. Khangarān kasā milu, Ramthing Alungnao, Nathania Khayi, Yangmaso Raising, Reverend Naogahao Shithung, Reverend Ringphami Kengu Kashung, Reverend Ramnganing Muivah, presently Mister Homrashang Muinao. Ramthing Alungnao, Nathania Khayi, Yangmaso Raising, Reverend Naogahao Shithung, Reverend Ringphami Kengu Kashung, Reverend Ramnganing Muivah, presently Reverend Nathania Khayi, I'm sorry, presently Mister Homrashang Muinao. Former Youth Secretary, Ramthing Alungnao, Reverend Nathania Khayi, Yangmaso Raising, Reverend Naogahao Shithung, Reverend Ringphami Kengu Kashung, Reverend Ramnganing Muivah, presently Mister Homrashang Muinao. Khanao khanāli Jubilee celebration vāzangakha, ichichā shipāva hi manothāmihaialu. Mathangli, former Women Secretary. Former Women Secretary, Missus Yirela Zimik, Miss Pakahao Makan, Miss Pamreiphi Horam, Miss Rose Ningshen, Missus Witi Shadang, Missus Jacinta Muinao, Missus Ungreiwon K Shimrei, Miss Chonchon Kaping, Miss Tharmichon Anusung. Hibing hina, ichichāwui, mathāmeikap chi nawui yārshopa chi thānkāmilu. Former Women Secretary bing hina. Yirela Zimik, Pakahao Makan, Miss Pamreiphi Horam, Rose Ningshen, Missus Witi Shadang, Missus Jacinta Muinao, Missus Ungreiwon K Shimrei, Miss Chonchon Kaping, Miss Tharmichon and Rungsung. Mathangli TBCA Women's Union wui Chairman. Mathangli TBCA Women's Union wui Chairman. TBCA Women Union Chairman kala TBCA Youth Union Chairman. Naninala. Madam Athinao. Nathaniel. Youth wui Nathaniel, Women wui Madam Athinao. Stage vak khakāmilu, pam hili leikhava, TBCA Women Union Chairman, Madam Athinao, TBCA Youth Union, Nathaniel. Mathangli Dean Wung Theological College. Dean Wung Theological College. Dean Wung Theological College. Dean Wung Theological College. Mathangli Principal Alice Christian Higher Secondary School. Principal Alice Christian Higher Secondary School. Principal Alice Christian Higher Secondary School. Yangtālaga kaikhava thuklāk eina seihā kasāla zangda leiya, kazing hi vānaora, khi mathāmara. Zangmai kachithei kala presentation. Pāngsin khami otsin hi, pānglan khami otsin hi na khangachang sāra. Ara mathangli, ithumna kachikatwui atam khuikhavai sāluishitsa. Next, we shall have an offering. Kachikat hi aja ngazinwui, ithumna khuikākida khalei kachikat hi matailāk eina, ithumna ngachonki kaji hi Bible Society of India wui vang sāra. Ithumna lan ichichāwui leida khalei lan china wuklung tharzari eina sharuk khuimingarumsa. Chieina kachikatwui atam hi khuikākhavai sāsa. Kachikat seihā hi Reverend Candide Sareo, former pastor, Tangkhul Baptist Church, Diphupar, Tapanna seihā sāmira. Ushers bingna sharuk kha khuimiranu. Matailāk eina Bible Society of India li ithumna khangachon khami hi arui ngashunwui ithumna kachikat khuikākida khalei hi Bible Society of India wui vang sāra. Leikashiya ushers bing, stewards bingna sharuk kha khuimiranu. Mashai kakup ngashuda, Reverend Candide Sareo, former pastor, Tangkhul Baptist Church, Diphupar, Tapanna khuimiranu. Let us look to God in prayer. Leikasā, leida khaleiya, leichiki chi ithumli kasā Akhava Varivara. Kaphā, khamashunga, khamiya Varivara. Nawui akhamang kaji naoho naotong Jishu Khrista, ithum okathui mibingli mida, nawui eina shikhui tamkhuida, ithumna khangamiwui ringkaphā, the joy of giving, kala khangayam chitheida, shimkhur, church, miphu kachivana, mi katheiya, mi avung sāngasakmilu. Ajawui lan mida khalei hi Bible Society of India, Varivarawui tui, kharinga tui, kapikhavai, chilangmeida, Varivara mikahai lan hi eina mangā khavā nawui wungram tekmateivairanu. Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Ningshishire, kachikat seihā somikahai chiwui vang. Mathangli ithumna kasat kasang atam hi khuikhavai sāsei. Kasat sangmi hi Reverend Samaras Nayak, Executive Director, Indian Mission Coordination Committee, IMCC na khuimire. Now we shall have an exhortation hour. So for this, may I have the honor to invite Reverend Samaras Nayak, Executive Director, Indian Mission Coordination Committee, to please come forward and take your time. Huh? Okay, okay. Hello, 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 check. Hello. No, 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 khavāmeilu. Khavāmeilu. You get down. Oh, this is. It's okay, it's okay. Yeah, we'll share. We both will share. Good afternoon. I think the short people need the tall platform. Mikashinaobing hi platform kachui darkar sāda phaninga. I'm privileged. Hi iwui khayāna. This is another experience. Hi ngakhai khangkhaiya tamkakhui sādalei. But I really appreciate your patience sitting here all around, even if it is raining also. Kazingrolala nathumna pamngairerewai, nganāngaireren khāngda khalei chi i ningyānglāka. I'm thankful to the TBCA leadership and Reverend Doctor Matotmi Vasa for inviting me to the Quasquicentennial Gospel Celebration of the Tangkhul Baptist. Tangkhul Baptist wui Quasquicentennial kala Quinquennial Fellowship li ili hokhamiwui vang Tangkhul Baptist Churches Association kala kathāna Executive Secretary Reverend Mathotmili iwui ningkashi phongshokdalei. A big hearty congratulations to all of you, all of you Tangkhul Baptists. Nathumli iwui ringkaphā wuklung kapema ningyāngkhaung masotmidalei. I pray that God preserve the Tangkhul Baptist for His glory. Awui ming tekmatei khavai Varivarana Tangkhul Baptist kachivali mayonmiranu kaji hi iwui seihā kasāna. I bring greetings from the India Mission Coordination Committee. India Mission Coordination Committee wui eina ina ringkaphā salam phungungdalei. In partnership with the American Baptist International Ministries. American Baptist International Ministry li ngasoda ot sāngarumda khaleina ithum. I also convey the warm greetings and congratulations shared by our area director, Reverend Doctor Benjamin Chan. Reverend Dr. Benjamin Chan, ishiwui Area Director wui ringkaphā salamla khuiphungda lei. For your auspicious gathering here in Ukhrul. Aja nathumwui nitrei hirikkha hili salam chihunda lei. I also bring greetings to you from the National Council of Baptist Churches in India. International Council of Baptist Churches in India wui einala salam phungda lei. There are about 35 church council representing 5 millions of Baptists in India. 5 million kāda khaleiya Baptist 35, 35 lakh khalanga churches saikorawui salam phungda lei. And the Tangkhul Baptist Association, also the part of Manipur Baptist Convention, which is under the CBCNEI. The CBCNEI, together with its affiliated bodies, share 1.6 millions of Baptists in India. 1.6 million Baptist India li CBCNEI na contribute sāya. Aja TBCA hi MBC wui azingli khaleina, MBC hi CBCNEI wuili khaleina, kala CBCNEI hi Indian Baptist. I have traveled to Manipur several times. I nganotlāk eina Manipur li yaongaira. And more frequently in the recent times. Aruihon hina nganot meikharda i yaoungda lei. I passed through your beautiful valleys. Nathumwui mathāsek kahaiya tampak ina ngashanung ngashanvā sāya. I see the beautiful green colors, I see the beautiful golden colors during the time of harvest. Matekchim kahaiya thingnā rahā wonshivār kala mahā kachāngwui sinā thāda hānda khaleiya lui. I look at the beautiful blue hills from far and praise God for the beauty of the valley and praise God for the beauty of the hills. Kaphung kaphā, mayingrik kahaiya kaphung kaphā ngashanlaga ina Varivarali kachungkha masotmiya. When I come closer to see the beauty of your costumes, filled with red, white, pink, violet, blue, and many other colors. Nathumwui shanvai chonvai machu apan ngatei ngateida kahung kachar leida khalei saikora chi mathā kachangkhata. I also experience your wonderful love and great hospitality, which add more colors to your traditional and cultural beauties. Nathumwui acham kaphā khamathā kala khumashimali shimzun sāmi kathei saikora hi yanglaga nathumwui mathāda khalei ngashan chili kachungkha ngarumsanga. I asked the Lord, "Lord, when you have blessed the region and the people with so many colors, can't I see a rainbow or even maybe a double rainbow?" Ina Varivarali seihā sāya. Aja hili kaphung hili machu machā ayur apan peida Varivarana nana somihaira. Kha aruila mataimeida chāngching ngut thāda machu peimeida masāmipaimarala, chāngching ngut akhamang maningla khanila mashokmipaimarala da ina seihā sāya. My heart desires so much to see the rainbow in Manipur. Iwui wuklungli Manipur hili chāngching ngut khamathā shokngasakngaiya. The Lord reminded me from the life of Noah and his covenant. Noahli Varivarana tuingashit sākahai chi i heng sāda phaningunga. Which even speaks to the present world and to our context today. Varewui tui china arui arui ithumwui ringda khalei thot hili matuichingda lei. Let us look at verses, scripture portion from the Bible, Genesis chapter 9, verses 13 to 17. Ithumna Varivarawui tui haokaphok kapiksang 9, tuicha 13 eina haophoklaga 17 tāshungda pāngarumsa. Iwui chāngching ngut muiya tungli haihaira. Hina i eina okathui tuingashitwui khudam sāra. Ina okathuili muiya ngapān khangasak tharan, kala muiya lungli chāngching ngut kachithei tharan, i eina nathumwui ngachaili, kala manglā kapai kachivali, iwui tuingashit chi ina phaningungra, kala asā khavai saikorali shimān khavai tara maphongluilākmara. Muiya lungli chāngching ngut kashok tharan, ina chi yanglaga, Vare eina okathuili khalei asā khavaibingwui kharinga yur kachivawui ngachaili katang makhavai tuingashit chi ina phaningungra. Varena Noahli hānga, I eina okathuili khalei asā khavai ayur saikorawui ngachaili, ina tuingashit sākahaiwui khudam china. Archbishop Desmond Tutu once called the Christians to be as a rainbow people of God. Archbishop Desmond Tutuna Vareshibingli atam akhali Varivarāwui chāngching wut miyurbing da hoya. In the sermon that he preached at Saint George's Cathedral, Cape Town, on April 24, 1994. 1994 li Saint George Cathedral li ana paokaphā shākhi kasā tharan, Archbishop Tutu spoke this in the context of the former colonized policy called apartheid, which was earlier practiced by the colonial forces. Ana paokaphā hākashok hi atam akhali kajarashina athumwui mi makhaningbingli mungkhavai ara sākashokwui, apartheid kaho ara akha sākashokwui li pheisin sālaga paokaphā hi shākhi kasāna. Apartheid as a policy, it segregated with social, political, economic discrimination by the white against the blacks. Kajarabingna apartheid kaji hiya kazikbingli athumwui yaruirin, lansinrin, kala politics li athumli ngakai kazam khavaiwui arana chi shichinlaga kajara makhaningabingli athumna mungsāya. And it was even after such discriminatory law was abolished, it was still difficult in all aspects to accept one another. Kala hi atam akhali apartheid kaji hi maleiluimara da shimit haisālala, mibing chili kasāngkha hina sāzihaokida, mibing chi khokkha ungsāki kaji hi atam kasāngkha zanghaowa. There were white colonies, there were black colonies. Chili kajarabingna pamkhavai tang, kazikabing, kajar makhaningbingna pamkhavai tang da khaishonfuya athum chi. There were black, the institution for the whites, the institution for the black. Lairik shim eina tangda kajarbingna kakhavai, kajar makhaningbingna kakhavai da ngateisāya. There are markets for the white and the markets for the black. Kala dukanla kashakazā lozā khavai, lomang khavaina tangda kajar eina makhaningabing ngateisāya. Tutu, in his sermon, addressed to this issue with a call for reconciliation, peace, togetherness, addressed to this issue, and he asked for unity among the community. Chieina Tutu Archbishop hina panglāk eina yaruibingli paokaphā hāshokda hithāda ngakai kazam khaikhangarok hi maleipaimara, kha nathum chamnangarokda, leishingarokda khokkha sāphalungra kaji hi shākhi sāya. Archbishop Tutu said, "We should be the rainbow people of God." Archbishop na hānga, ithum hi Varivarāwui mibing hi Varewui chāngching wut ngasāki kajina. What an awesome picture of the people of God, of the church. Hi kayākha khamathā amu khalei Vareshi, Varivarāwui asākai, Khristawui asākai hi. It leads us to reflect further its relevance to our context, to our churches today. Ana achālakha hāngkahai chi arui eina tangda ithumwui vang chunada leiya. Rainbow appears when there is a reflection and refraction of rays on the water particles, in which the water particle plays as reflector. Chāngching wut hi kathāda shokkhala jiakha kazingramli muya tara chi, muya tara chili zimikna kapror kaji eina muchu ngatei ngateida kashokna. The water particles needed to be clear and transparent. Muyali chāngching wut hi shokra jiakha muyawui tara chi tharzā kahaiya kashenga tara, kahānna ngasāphalungra. Without being clear and transparent, the rainbow cannot be visible. Mashengakha tara chi matharakha kala mingshin thāda, kala ringyot thāda mahānnakha, chāngching wut chi mashokpaimana. Similarly, the visible church or the body of Christ plays as reflector of the beauty of God in the world. Chithākhameina Khristawui asākai, Varivarāwui mibing hina, Varivarāwui phākhamatai matik makun chi chāngching wut thāda hānshok ngasak kala ringyot sākhangasakna. Isaiah chapter 9 verse 2 says, "People who walk in the darkness will be able to see the light through the godly." Isaiah kapikasang 9wui 2li kapikahai thāda, tangkhamangli zatda khaleiya mibingna Varivarāwui tekhamatei kala kahor chi kathei samphangra Varivarāwui mibingwui manga eina. In John chapter 8 verse 12, Jesus said, "I am the light of the world." John kapikasang chishatwui 12li hithāda hāngngaiya Jishuna, ina okathuiwui kahorna. And Matthew chapter 5 verse 40, Jesus also said, "You are the light of the world." Kala Matthew kapikasang 5wui 14li Jishuna hānga, nathum okathuiwui kahorna. Jesus is the original and true light that existed eternally. John chapter 1 verse 4, verse 5 and verse 9. John kapikasang 1 tuizā 4, 5 kala 9li kapā tharan, katang makhavaiya kashenga khamashunga kahor chi Proho Jishu Khristana. Church is the reflected light of the true light. Kachangkhat kahor kashenga kahorwui hānshokda khaleiya chiya church na. The reflection of the true light, that is the image of God, depends upon the crystal clarity of the church. Kashenga. The reflection of the true light, that is image of God, depends upon the crystal clarity of the church. Jishu Khristawui asākahai church hina, which refers, Varivarāwui hānkashoka, kashenga, Varivarāwui hānkashoka, kala rangyot kathāna. Which refers to the church being holy without blemish. China kahāngpava, church hi kathar, shat makhavaiya kathara ngasāser phalungki kajina. The refraction of rays refers to our brokenness. Hithāda chāngching ngut tara eina machu hānshokda khalei hiva ithumwui mirin ngakai kazamkahai kaida khaleiya akai, likli kaili zingran kapshok kakha machu kachungkha kashok kathāna. Unless we are broken, we can't add to the colors. Ithum mangakaiakha, ayur ayā mapaiakha, machu ayur ayā mashokpaimana. The beauty of the rainbow lies with the combination of different colors. Chāngching ngutwui khamathā hiya, machu kachungkha khalei chili khamathāna. If there would have been just one color, it would have been very monotonous and boring, non-attractive. Machu chāngching ngut hi machu apan akhamang ngaikha chili yangkhangai, theikhangai, ringkaphā maleimara, tāmot haora. God's church is with differences of spiritual gifts. Varivarāwui church hiya, manglāwui lemmet ngatei ngateida khaleina. And it also the differences of people groups in Colossians chapter 3 verse 11. Kala Colossians kapiksang 3 wui 11li pākha miyur mijat, miyur mijat ngatei ngateida Vareshi asā akha rākasā hina. This make the church complete and fulfills God's plan on the earth. Hina church Khristawui asā kahai chi pemkhangasakna kala Varivarāwui khangarān chi ungshung khangasakna. This arrangement is non-hierarchical, but rather it is complementary. Hikathā chāngching ngut ungkhangarum hi chuikhamei, teokhamei, nemkhamei maningmana, kha akha eina akha katom khangarokna. The beauty of the rainbow people of God is destroyed when there raises the hierarchical order or the differences leading to division. Varivarāwui chāngching ngut miyurbingwui khamathā hi shimānhaowa, katharan shimānkhala jiakha athum saikorali kaikhangarok kala chuikhamei, nemkhamei da khaikahai tharan. We often have these difficulties faced in our context in some way or other. Apong kachikathā eina hithāda ithum ngakai khangarok chuimeiya, nemmeiya da makhayā, makatom khangarok hi makhalei maningmana. You and I could be one of the beautiful colors. Na i kachangkhatva machu mathāngasakda khaleiya machu avava ngasāki kajina. We may not be the whole rainbow. Chāngching ngut katonga chi i mangasāsāpaimana. We may be a small atom in the molecule. Kha mathāngasakda khalei chiwui kateowa sharuk akha ina khuipaiya. But unless we come together, we cannot form the rainbow. Kha ithum maungashikakha, machu ayur yur hi maungashikakha chāngching ngut mashokpaimana. Being a single color, if we remain fragmented, we cannot add to the rainbow. Ithum machu akhamangmana chi sālala, ithum ngakai ngazamlaga khaingarok haiakha chāngching ngutwui khangashik khamathā chi maleimana. The rainbow of the church refers to God's covenant community, which God promises for preservation. Church wui, Khristawui asā kahaiwui chāngching ngut kaji hiya, Varivarāna hoshok kahaiya tuingashit khuikahaiya miyurbingli kahāngna. The covenant that was given to Noah that covenant remains with the church today. Noahli mikahaiya tuingashit chi, aruila ithum church li leichinga. Church plays a beautiful image of being the rainbow in the world. Church hina okathuili Varivarāwui chāngchingut akha sāda ithum machu shoklāk eina okthuiki kajina. When the world is seen moving towards disaster, whether it is natural disaster or man-made disaster, physically and spiritually, Manglā rinrino, phasā rinrino, okathui hina ngakai kazam khangai, ngakai zamda khalei hitharan, where our lives are in constant threat with untimely departure of millions every year. Ithumwui mirinli kathi kasārna khuithui kahaiya kachungkha shokta leisālala, where our earthly home becomes the most insecure place to reside. Ithumna okathui hili pamda khalei shim hi ithumwui vang ning malummeikap kaji thāda ngasāmamān kahai okthotli leisālala, Rainbow symbolizes only hope for our world today. Chāngchingut chi kathei tharan ithumwui vang chimanga, Varivarāwui chāngchingut chi kathei tharan kachihān leiya khami chi. Where do we find this rainbow? Chāngchingut hi ithumna kali samphangpaira? The rainbow is visible within the true covenant community that is obedient to the Lord and to his commandments. Chāngchingut hi ithumna Varivarāwui tuingashit sākahaiya miyurbingna Vareli kahāng nganāda, leishida, kashur tharan chāngchingut hikathā okathuili leipaifuya. Rainbow signifies God's covenant of restoration. Varivarāna ithumli hokhuiluishit kaji, pangshap shirinmiluishit kaji, chāngchingut hina phaningung ngasaka. My dear brothers and sisters, you have seen so much of destruction within the community, outside of the community, within your state. But God speaks that rainbow signifies God's covenant of restoration that lies with the God's covenant community. Leikashiya ichinā ngarābing, nathumna ithumwui alung hili kala ithumwui eina kānshokda ngakai kazamda chotda khalei kachungkha theihaira, kha thālala Varivarāna ithumli chāngchingut shokmida, chihān khavai ithumli michingda lei, aruila ithumli hokhuiluishit khavai. Rainbow signifies God's beauty in the unity. Chāngchingut china ithumli Varivarāwui khamathā phaningung ngasaka. We cannot be beautiful if we remain fragmented. Ithum ngakai kazamhai thuiek ngapak ngarok kahaiakha chāngchingut thāda mamathāpaimana. But the beauty is in the unity. Kha khokkha kasā chili khamathā khaleina. Rainbow also signifies God's covenant remains in the body of Christ. Chāngchingut china ithumli phaningung ngasaka kaji, pa khamathā kaho hi Jishu Khristawui asākai church hili khaleiya. This is the body of Christ. Hi Khristawui asākaina ithum hi. As recorded in Luke chapter 17, verse 20 to 21, the Pharisees asked Jesus, "When will be the kingdom come?" Ithumna Luke kapiksang 17wui 20 kala 21li kapā tharanli, Phariseebingna Jishu Khristali ngahāna, nawui wungram chi katharan rāra khala? Jesus said, "The kingdom of God is here in the midst of you." Jishu Khristana ngahānkāya, Varivarāwui wungram chi hili leida leiya, nathumwui mangāchangli. If we believe in the kingdom of God, the kingdom of God is here in the midst of us. Ithumna Varivarāwui tuili shitsangakha, kala Vareli shitsangakha, Jishu Khristana hāngkahai chi mashunga, Varivarāwui wungram chi hili leida lei. You and I have been proclaiming together in the fullness of time. Atam ungkashung tharan, arui atam hi Varivarāwui atam ungkashung ngasāda lei. We believe in the fullness of time. Ithumna shitsanga, Varivarāwui atam ngavaiya kaji. But also know that this is the fullness of time. Shitkasang mang maningla, ithumna theiya, arui hi Varivarāwui atam ungkashunglāka. Are we be willing to be a color, to be part of the rainbow? Ithumna Varivarāwui khamathā chāngchingut chili sharuk makhuingai. We may be just one color. Ithum hi machu akhamang sāsāpai na hi. But if you look at outside the world, Kha ithumna okathuili khayang tharan, God has blessed this world with so many colors. Varivarāna okathuili machu kachungkha pānmihaida lei. God calls all of us to come together, gather together, to have the rainbow seen in the church. Varivarāna ithumli hoda lei, miyur mijat saikora rālu, iwui khamathā chāngchingut semra. I'll continue to pray for your state. We have been praying for your state. We want to see God's rainbow in Manipur. Nathumwui state wui vang ithum seihā sāmi rāshungda leiya, aruila seihā sāmira, Varivarāwui chāngching chi shokranu. God calls us to be the covenant community. Varivarāna ithumli tuingashit khuikahaiya miyur sākhavai hokakhuina. And the rainbow people of God. Varivarāwui chāngching miyur sākhavai vang. God bless you. Varivarāna somiranu. Thank you. Amen. Thank you so much, Reverend Samaresh Nayak, for the warm exhortation despite the rain and the disturbances. May God bless you and your ministry. Also, Ojā Zingyatlila ningkashi kachungkha mida lei, mathālāk eina translate sāmikahai chiwui vang Varena somiranu. I would like to introduce a little more about Reverend Samaresh Nayak. He serves as the Executive Director of the India Mission Coordination Committee in partnership with American Baptist International Ministries. He also serves as the General Secretary of the National Council of Baptist Churches in India since its formation on November 9, 2022. His other honorary responsibilities are as a board member of the Senate of Serampore College University, member of the Executive Committee of the Utkal Christian Council and Orissa Christian Theological College. He has also taken a lot of responsibilities apart from this, but let me not go further. Once again, thank you so much. Ara ithumwui program hi hili kupsang kahaina, kachangkhatva laa leifuiya kha ithumwui kazing hina teomeikha ithumwui arrangement li hapkakhano leihaokida chipa chi adjust sānao haosa, hili ngasam sāhaosa. Ajawui kazing hina ithumli hapkhanoya da makhuilaga, Varivarāwui blessing in disguise na da phaninglaga, hiwui vangla ningshisa, ithumli sokhami khamina da phaninglaga, Varivarāli masot chikatsa kaji hila hāngngaiya. Ara ithum ngashun hiwui session hi kupsang khavai, ithum saikorana khokharum laa number li 551, Jesus Loves Even Me kaji hi sāngarumra, kala ithum kakupwui seihā hi Reverend Dr. P. James, Executive Secretary, Poumai Naga Baptist Association ana khuikāmira. We shall now rise to our feet and sing a hymn of hymn number 551, Jesus Loves Even Me, after which I request Reverend Dr. P. James, Executive Secretary, Poumai Naga Baptist Association, to come and close the session. Shoulder height just say, let us look to God in prayer. Let us pray. Almighty God, our Heavenly Father, we want to thank you for the blessings we receive every moment of our lives. Lord, at this moment, we want to thank you for the past 125 glorious years that we have experienced. We want to thank you for the blessings we receive in all these years. We believe that you sent William Pettigrew with a mission, and we are in the process of fulfilling your mission here on earth. Lord, we're so grateful to you for the pioneers who have given so much of their time, sacrifices for the furtherance of your gospel here on earth. And today, Lord, we want to celebrate the goodness, the faithfulness, and the blessings that we receive all these years. And Lord, as we come together, we want you to bless us once again, so that we'll be once again rekindled with the vision that you have for us, and we will continue doing the good works that you want us to do. We're so grateful to you for all the blessings we receive throughout these years. And it's a prayer that, Lord, we will continue to follow the footsteps of our pioneers, and we will continue to serve you, to spread the gospel, the good news to our neighbors and to the end of the earth. And Lord, as we come together, we want to say thank you for the fellowship that we had these days. And as we have come to the end of the gathering of the service, Lord, we want to pray for your Spirit to take control of us, our lives, and even as we go from this very place, may the grace of the Lord Jesus Christ, the love of God the Father, and the sweet communion of the Holy Spirit rest and abide with us. In Jesus' name we pray. Amen. Saikorali ningkashi khami eina ngasoda ashama ngazin pung 6li ithumwui khanaowa worship service lila rāngarummiser khavai yarui saikorali khayākashi eina ngahotluishitda leiye. Aja ithumwui 125 quasquicentennial wui souvenir hi gate li yormiki kaji chi kazingna kha hapkhano kida hall hiwui alungli yormira kachikathāna khuikhangai leiakha hall wui alungli samphangmipaira, ningshilāk haira. Kazingna mazatpai sālala ringphālāk eina laa sāngarumsa. Pamlu, laa sāngarumsa, ringphālāk eina laa sāngarumsa. Pamsālu, laa sāngarumsa, chāla yaolu honthei. Pamsālu, chieina laa sāngarumsa, ringphālāk eina pamsa.